Мирон Џьынџьал дреиуан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага аԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар иаҵагылаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Раԥхьа иара далан Аԥсны афырхаҵа Иури Какалиа напхгара зиҭоз агәыԥ. Уи иҭахара ашьҭахь абаталион командирс далхын Аԥсны афырхаҵа Рудик Ҭәанба. Иара дҭахеит Лабратәи ажәылараан. Анаҩс абаталион алан иалаз зегьы еицҿакны, командаҟаҵаҩыс далырхит аибашьра ааилгаанӡа напхгара рызҭоз Мирон Џьынџьал. Мықәча исовхоз, нас, 100-к рҟынӡа ҳаҟан, ҳхозводгьы аҟан, апозициахь иныҟәаз аҟан, аразведка аҟан иҟаз аҟан аҷкәынцәа хазы, абои ахь ицоз, нас, урҭгьы ыҟан. Абас зегьы ҳаицхыраауан. Ахаангьы иҳәон, нас, ҳпозициа ахьыҟоу, абри ҳҳәап, Чаисовхоз ипозициа Целина иҳаман, ҳара кны апозициа, аблиндажқәа. Убра нас рыфатә нагатәымзи, сымшәа дсазҵаауан. Зураб, иҟои, кыр рыгума, кыр рдәноума ҳәа, абри зынгьы игәы иҭыхон. Нас аибашьра Аҟәа анырга, ҳара нас атрассахь ҳцәырҵит, Цагерантәи Кәыдры ҳнеит. Арахьтәи афронтәи, ҳа ҳафронтәи убра ҳаиқәшәеит, уантәи ҳаиманы, Очамчыра ҳалсны Гал ҳцеит. Мирон усгьы ҳаԥхьа дгылан есымша. Мирон Џьынџьал напхгара зиҭоз агәыԥ рылахәын Мрагыларатәи афронт аҿы имҩаԥысуаз ажәыларақәа раӷьырак, Ануа Архәы, Тамшь адесант аӡхыҵра, Лабра, Цагера уҳәа ирацәоуп аоперациақәа абаталион злахәыз. Ажәыларақәа зегьы рҟны аибашьцәа драԥхьагылан. Иара иааирԥшуаз агәымшәара ҳаргь ҳгәы шьҭнахуан, рҳәоит ицеибашьуаз. Аҭынч ԥсҭазаараҿы аруаҩ изанааҭ змамыз Мирон Сергеи-иԥа арратә уеишәа бзиа иман, агәыԥ аҟны адисциплина бзиа еиҿкаан. Хаан имҳәаӡацызт, уара, уара усыцаала абои ахь ҳәа. Шәара шәгәаԥхала иалҵуа, шәсыцаала иҳәон. Абои ахь ианцоз иара рышьҭахь дгылоу рыгәҭа акәымкәан, аԥхьа есқьынгьы дгылан. Уи, нас, уа аҷкәынцәа ицыз зегьы ирдыруеит, ҳаидкылан ҳиман. Иара хәыҷык, нас, аднагь илан, строгость егьи, нас, игәамԥхогьы иаразнак иуаҩҳәон. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга, Мирон Џьынџьал нхара ҳәа Аҟәаҟа диасит, аха еснагь ақыҭа аԥсҭазаара далахәын. Мирон Сергеи-иԥа илшамҭақәа рацәоуп напхгара ззиуаз абаталион аҟны иҭахаз афырхацәа ирызку абаҟа аргылараҿы. Анаграда змақәоу рацәаҩуп, орден змоу рацәаҩуп, отвага змоу ыҟоуп. Аҷкәынцәа даара рџьабаа рбеит иӷәӷәаӡаны. Нас изылшоз аанхеит аибашьра ашьҭахьгьы, ихьчатәын аҳәаақәа, уа инхаз рацәаҩхеит, аҳәаақәа рыхьчон, хәыҷык зхы иахәоз ҽаџьара ицеит, џьара усурҭак иашьҭалеит, абас иҳалшо хәыҷала иахьагьы ҳшыҟоу жәбоит. Аибашьра анцәа идумырбан, аиааира, агәырӷьара. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа Мирон Џьынџьал еснагь далахәын амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Цәаҩала акыр дуаҩы аамысҭашәан, иҩызцәа рҿы пату ҳаҭыр иқәын. Иара дыздыруаз зегьы ирцәыуадаҩуп ииасхьоу аамҭала ихцәажәара. До 92-го года мы часто с ним встречались, потому что жили в одном селе. Как сосед, как друг, как молодой парень по тому времени, он везде принимал участие, был всегда с нами. Особенно, вот мы сегодня говорим, независимость Абхазия наша получила в 2008 году. А ведь эта борьба началась до войны. И вот именно в 89-м году, как вы помните, эти были тогда ситуации, он один из первых, который принял участие, был один из лидеров вот этого движения. Мы теряем таких людей. Я, например, буду говорить и всегда буду говорить. Вот мы сегодня говорим, мы потеряли в лице нашего президента первого. Это был человек незаменимый. Наверное, в каждом селе, в каждом городе был и такой человек. Вот я про Мирона хочу сказать, он был для нас, как Владислав Георгиевич. Вот честно говорю. Аибашьҩы гәымшәа Леон иорден занашьо Мирон Сергеи-иԥа Џьынџьал дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы хашҭра иқәымкәа даанхоит. Алиас Корсаиа, Нарсоу Цулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.